Олған садының иң артых воспитателі тіп марығға Пии аймаанда тӧрт кізі сыххан. Оларны хада тоғынчатхан арғыстары адааннар. Прайзы даа пос киреен ӧтіре пілче, нинҷе пар устарын паза пілістерін тоғысха салча. Марығның полған на араласчызы позының тоғызынаңар улуғ нимес видеопрезентация тимнеп салған. 3-4 минута аразына хынған тоғызынаңар чоохтап пирерге кирек полған. Чарғыҷылар тізең турыстығ паалағ пир турғаннар. Евгения Гетманенко Пии аалда чуртапча. Олған садында 15 чыл тоғын салды. Воспитатель полған на паланы хазнаның турыстығ гражданинін ӧскір саларға кирек тіп санапча. Арина Мартыненко ідӧк Пии аалдаң, ол физвоспитание инструкторы. Оолағас-хызыҷахтарның хазии спортнаң айғасханнаң кӧні палғалыстығ. Пу кирекке кӧп хайығ айландырарға кирек тіп санапча ол. Наталья Адыякова Кирбі аалдаң. Олғаннарнаң хада тоғынғаны ағаа кӱс пирче, кӧңнін кӧдірче. Тоғысха парарын чидікпин сағыпча. Марианна Павлушова тізең Хойбал аалда чуртапча. Тоғысха Алахтайлар аалынзар автобустығ чӧрче. Аннаң хада ідӧк 10 пала килче. Олар олған садына чӧрчелер. Тоғыста палаларны, сағынчабыс хакас тіліне кічідең сығара ӱгрет саларға. Пістің аалда тың дее чоохтаспинчалар. Піс тоғыста олғаннарнаң хада аймах пасха ӱлӱкӱннер иртіпчебіс. Чыл пазын, паза хада хандығ пістің Тун пайрамнар. Кічігдең сығара ол кибірлернең кӧместең таныстырчабыс. Кибірлер полчатса, пістің хадағ ас-тамах полза, талған постабыс итчебіс. Марығның полған на араласчызы чуртастаң алылған сурығларға нандырған. Хайди оларның узы-пазына сығып аларға, хайдағ сӧстернең паланы часхарарға, арғыстарынаң хайди ойнаҷахтарнаң ӱлезерге, іҷе-пабаларнаң тіл алызарға. Анаң андар воспитательлер постарының иң чапсых тоғыс оңдайларын кӧзідіп чоохтааннар. Полған на номинация соонаң Новокурск аалдағы олған садының палаҷахтары марығ араласчыларына паза аалҷыларға хынығ ойын кӧзіткеннер. Чарғыҷылар олған садының иң артых воспитателі тіп аймах синіндегі марығның чиңісчізін адааннар. Республика синінде Пии аймаа ӱчӱн Евгения Гетманенко турызар. Ол аймах кініндегі Хара Суғҷах олған садының тоғынҷызы. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.